polo, bom yerung donyi polo, bom yerung donyi polo. Kaya takkan mengkumpah sidung, silangun badang. Yelam memnam den kuat, yelam dem mulu, apa kinyen. Sim tadbek napa, kenbek napa, rumkung ke agom kedarshim, mengkelangka, yelam de dharma. Yelam de dharma. Bom nam agom api ko kadung. Api ko kadung, api se ngulupak, ai pe kin pe lagi dung. Kapa pak, ngulu yelam ke bas api hem netun, lemo. Lemo de, ngulu gede sipem lemo dung, adi gede, adi agom, adi missing agom doing, sulung gede lemo pe lagi dung, ngulu ganam customary law, ngulu takam. Abu tani ke agom gede sipi faith and culture takam lemo sipe lagi dung. Kampo pe, upak lumulo, yelam ke badok lumulo ngulu ke, kumko, ganggeng, donyi polo ke kumko, dem ngulu kampo pe lemo sipe lagi dung. Ngulu angun bedang semulu kampo pe lemo sipe lagi dung. Ngulu agom doing, dem kampo pe ngulu lemo sipe lagi dung. Good presentation, innovation, depe takam ngulu kampo pe lemo sipe lagi dung. De lemo sinam de ngulu ke preservation, dem ngulu kampo pe mosinam, kasinam, golgi botta ke upak stasium kampo pe kasi mosipe lagi dung. Ngulu agom lok ngulu priarinam, ngulu ke takam atu gede sipe takam ngulu ke yei hang daily lives takam so atu ngulu lemo sipe lagi dung. De bojeko kadung, de pe lemo sinam dok ke rogin upak tagil demung upak ngulu sacrifice simapa. Ngulu ke doi polo yelam ke bad ulilok tagil kala ngulu ke turnam lega pa ainam lega pa dem ngulu ke taba abu kedara media abu kedara kampo pi bodung kambin nogom ngulu tagil kala dung depe kabola upak yelam kampo pa yelam ke bang ngulu ibodung dego ngulu kasimo sinam dok ke ipak simo tu apeng kindung dem ngulu takuta balla takulok koila depe lube lusak lula doini polo ke aminok dem ngulu kampo pa ipagem hidung angun bedalok apa adbo libonam depe lube lusak dem tapre kin de montro takam angun beda so montro lo ngulu ke takam lube lusak kinam doi polo yelam ke bang kampo pa amiem ipu nam kinam ram nam ngulu ke takam ngulu daily life sok turdo takam sok lagi nam atu takam dem ngulu angun bedang yelam ke bang kampo pa ipu gepula kampo pa ipag ibodung lube lusak montro lo gede sipe he tapre kindung lo kepel kine nane gede sipe no sulung gede dogo malia iliga dogo takam dem kine nane me dem idung gede sipe se de anina pe gede sipe ute poro koje jango togum yogam bulum kepel binam sensunam de takam de ute poro ke do de agom de matpak pe no lumulo kine nane kere koje jango de ngulu aliyai legang solung gede dom de kine nane mel de aman bidung kalau ayang kodung dopatu panam lega pe doing bot ngul kinmo pamone ute porom dung dok dadi bot de ngulu ke domestic atit digo onam ngulu ke sobo soben takam dem ainam lega pe de takam de gede sipe de aman ainam takam yogam togum yogam de takam de dadi bot ke de gede sipe hem gede hipesem kepel agu magam lega pe de supak ngulu angun beda halok kabom dola ngulu ke ganggeng doni polo kumkolo ngulu kepelem kampo pe lemo pe lagi dung kapela de agam purify ainam takam de ba ganggeng kumkolo kaindung dok lega pe ngulu ke yelam ke bang ego mekta
creation kita lagi dong takam gude sipe dem ngulu gangi logom kumko logom kampo pe lemo ko lela gude sipe de gangi de nyan purify holy place ne ayane ate kama dok lega pengulu gude sipe hemgom gangi lo kumko lo donyi polo kine na ne bede kadung odogom ngulu kepel ko kampo pe menam de daidung dok aumna pe danam pe tosi dadi buluk de tosi dadi depe danam pe agom lunam dana agerinam ayang apu ganam atu kabo sunam takam dem tosi dadi igul helps the others not free praying ila amiem igulu kangul nam de apulo kapal lagi dung amiem kangul igul nam de degom botane apu bodone dok lega pe de idung dok ke api napa lumulo au ke amula moi ainam badang matanam apu ainam aseng agam panam lega pe rulen pulen rutum me lode pe mengke sila aina agerinam dalok apu em kumsi josinam dairu pe lagi na matiko fast wing au health fitness lega pe au no kumsi josinam lega pe go no au ke health fitness de kamulo bin no kumsi josi mai pile kila yoga pranayam ai pe dopati pe lagi dum yoga pranayam pe lagi dum lodi pe kumsi josi ai nguluk atma se ngog spiritual mentally physically no soul lega pe gom no kumsi josi pe lagi dum dem to kampo pe lubotung dok no transparency no apu pure nam transparency ki no ekdom clarify no ekdom clean no apu dimak takam de ainam lega pe kumsi josi de ai paina matiko dok sok takam aralog yelam badang depong yalum nade idung ido auke ute poro kuje jango delok togum yogam rutum kedarem menggela doni polo me aro badalo gemin gene delok ageri namde abutani tongke nam YouTube channel de kadung dapenge kamulo pae de kuseriatu yoga pranayam te kadung dok bomyerung doni polo